Mi dica com'è andata allora. Oh, io proprio divertìo. Sì. Speta che cave. E niente, cioè, diciamo che ho un po' sforato la regola dei terzi, no? E comunque 32 metri, dopo m'à tocà tornar indrio parché no gavevo pi gas.